اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال: orang yang makan kerana tamak haloba, makannya banyak, tidurnya banyak dan minumnya banyak, dan banyak pula kebaikan yang hilang darinya. Barang siapa yang makan sedikit daripada yang haram adalah seperti orang yang makan banyak dari yang halal kerana tamak. Sebab benda-benda yang haram itu melemahkan iman dan menggelapkannya. Apabila iman gelap, maka tidak ada sembahyang, ibadat dan keikhlasan. Barang siapa makan banyak benda-benda yang halal di bawah perintah dan kehendak Allah adalah seperti orang yang makan sedikit dalam keseronokan ibadat dan mendatangkan kekuatan. Jadinya benda-benda yang halal itu adalah cahaya yang ditambah kepada cahaya, dan yang haram itu adalah gelap ditambah kepada gelap. Tentu sahaja tidak baik. Oleh itu, memakan benda-benda yang halal dengan tamak dan tanpa menurut kehendak dan perintah Allah ialah seperti memakan benda-benda yang haram, dan ini membawa tidur yang tidak ada kebaikan di dalamnya. Syarahan yang ke-50. Mungkin kamu berada dalam satu daripada dua keadaan ini. Pertama, jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Kedua, hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya kamu jauh dari Allah, maka janganlah kamu berdiam diri sahaja dan tidak mahu mengejar bahagian kamu dari kurniaan Allah dan kebahagiaan, keselamatan dan kemajuan di sisi Allah dalam dunia dan di akhirat kelak. Ayuh, bangunlah dan segera menuju Allah. Tinggalkan keseronokan dan berpoya-poya itu, dan jauhkan yang haram. Bersedialah dengan sabar menghadapi kesulitan dan kesusahan, dan jauhkan diri dari manusia dan dari keinginan dunia atau akhirat, agar kamu berjaya bersatu dengan Allah dan hampir dengannya. Dan kemudian itu barulah kamu boleh mendapat apa yang kamu kehendaki. Kamu akan diberi kemuliaan dan ketinggian pangkat di sisi Allah jika kamu telah masuk dalam golongan yang diberi Allah kehormatan, kasih sayang dan rahmatnya. Maka tunjukkanlah sopan santun dan akhlak yang baik, dan jangan kamu merasa tinggi diri dengan kurniaannya itu, agar kamu tidak lupa tentang kewajipan kamu terhadap Allah, dan agar kamu tidak cenderung kembali kepada kejahilan dan kegelapan kamu yang mula-mula dulu. Firman Allah, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Inna 'aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal
فأبين أن يحملناها وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Ayat 72 surah 33. Okey, kita sambung lagi pengajian kita daripada kitab Al-Futuhul Ghaib oleh Syekhuna wa Mursyiduna Abdul Qadir Jailani rahimahullahu ta'ala pada syarahan yang ke-49. Nah, sikit saja syarahan yang ke-49 ini dibentangkan oleh musyrif kita, mursyid kita, iaitu tentang diri kita. Ya. Pada dasarnya induknya adalah tentang diri kita, dan ada dua hal terkait dengan diri kita di sana, yaitu tidur dan makan. Nah, jadi kalau diambil kira, kenapa tidur dan makan? Sedangkan banyak lagi hal-hal yang lain. Nah, kerana tidur dan makan itu boleh menjadi Tuhan, menggantikan tempat Tuhan bagi manusia. Ya kan? Menggantikan hak Tuhan, hak Allah Subhanahu wa taala ke atas manusia. Nah, manusia tidak boleh hidup tanpa makan. Manusia tidak boleh hidup tanpa tidur. Tapi manusia boleh hidup tanpa Tuhan. Nah, itu terjadi. Pada hakikatnya, manusia tidak boleh hidup tanpa Tuhan. Nah, itu pada hakikatnya kan. Nah, siapa yang merasa begitu? Siapa yang merasa dia tidak boleh hidup tanpa Allah Subhanahu wa taala, maka orang itu bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Paham kah? Tapi kebanyakan orang bukan merasa begitu. Kebanyakannya merasakan apa, Bakil? Tidak boleh tidur sebagus-bagusnya, tidak boleh makan sebagus-bagusnya. Nah, itu kan, nah itu yang dirasakan. Jadi, kita belajar dari awal sampai sekarang dengan prinsip-prinsip, dengan dasar-dasar kita. Kita mau Allah Subhanahu wa taala terima diri kita kan? Kita mau Allah Subhanahu wa taala menerima diri kita dan selanjutnya sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita perlu menjadi orang-orang yang merasa tidak dapat hidup, tidak boleh hidup atau sebagainya tanpa Allah Subhanahu wa taala. Tanpa Allah artinya tanpa hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Nah, dalam bahasa yang mudah, kita mau menjadi hamba-hamba Allah yang punya rasa, yang mempunyai rasa berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Dan sekiranya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala menjadi kurang atau menjadi tidak bagus, nah kita menjadi hamba-hamba yang resah gelisah dalam hal itu. Nah, kita mau begitu. Bukan kita menjadi hamba-hamba yang resah gelisah bila tidak apa ya? Bila tidak makan, bila tidak tidur. Ya kan? Padahal makan dan tidur itu adalah tabi'i. Adalah tabi'i. Tabi'i adalah sebahagian daripada fitrah. Sama saja sekalian makhluk, kecuali malaikat saja. Ya kan? Nah, sekalian makhluk yang lain sama saja. Makan, tidur, rehat. Nah, itu semua tabi'i, tabiat manusia dan merupakan bahagian besar daripada fitrah. Nah, adapun yang fitrah, adapun yang tabi'i itu tidak perlu kau bimbang-bimbang, gitu kan? Nah, tetapi manusia sebaliknya. Hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala mereka tidak pernah bimbang. Nah, tidak makan mereka bimbang, tidak tidur mereka bimbang. Nah, itu. Ya kan? Nah, satu lagi yang boleh tambah semalam apa? Pakaian. Nah, pakaian mereka bimbang. Ya kan? Bimbang-bimbang saja. Nanti siapa mau kawin dengan aku? Siapa mau kawin dengan aku? Siapa mau menikah dengan aku? Kau bimbang apa? Tidak perlu bimbang. Itu kan? Yang kau perlu bimbang apa? Hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang kau perlu bimbang, Pak. Bimbang sebimbang-bimbangnya, bimbang sebagus-bagusnya. Bukan tidur sebagus-bagusnya, bukan makan sebagus-bagusnya. Dengar itu, Jul. Nah, kau dengar Bangkil? Okey. Jadi, malam ini kita belajar lagi. Apa sambungannya tentang makan
Ya kan? Tentang makan. Kata musannif, orang yang makan kerana tamak haloba. Nah, bagaimana orang yang makan kerana tamak haloba? Ada idea kah kamu orang? Makan sudah nasi goreng ikan masin. Tiba-tiba dia teringat mau makan apa? Bomboloni, Joni, ha? Bombo Joni, Joni Loni, Bombo Joloni, Bombo Loni, Bombo Loni. Makan sudah bomboloni, dia mau makan burger pula. Chicken chop, babi chop. Right? Nah, dalam arti kata yang lain, dia tidak pernah rasa memadai dengan apa yang dia makan. Itu maksud makan kerana tamak halaba. Nah, tamak itu merujuk kepada makna tidak memadai, tidak pernah rasa memadai. Nah, itu tamak kan? Jadi, orang yang makan kerana tamak halaba, nah maksudnya orang yang makan dengan rasa tidak pernah memadai. Nah, jadi dia mau itu, dia mau ini, dia mau itu, dia mau ini. Nah, jangan begitu, Pak. Dalam konteks membangunkan rohaniah kita, membangunkan diri kita, membangunkan rohaniah dan jasmaniah kita. Nah, di sana ada hal yang buruk, ada hal yang tidak baik. Sama seperti tidur yang kita bincangkan kemarin. Kan? Walaupun tidur itu pada dasarnya letih, memang tidur bagus kan? Tapi jika berlebihan mengutamakan tidur, misalnya kita katakan begitu, nah itu ada kemudaratannya tersendiri. Kita bincang sudah kemarin. Nah, sama juga dengan makan yang tamak. Nah, itu. Orang yang makan kerana tamak halaba, sifatnya makannya sifatnya makannya banyak. Nah, itu sifat. Sifat bagi orang yang tamak halaba dalam soal makan. Nah, makannya banyak. Kenapa banyak? Kerana dia tidak pernah rasa memadai. Begitu. Kemudian tidurnya banyak. Nah, biasa saja kan, lepas makan kita mengantuk semua. Lepas makan mata pun jadi apa? Jadi apa mata kita panggil? Jadi layu saja, macam orang hisap gam saja begitu kan? Ha? Aku kalau aku sebut gam, kamu orang jangan ketawa, apa? Kan? Dan minumnya banyak. Nah, ini sebahagian daripada apa ya? Ciri-ciri orang yang tamak halaba dalam makanan. Makannya banyak, tidurnya banyak, dan minumnya banyak. Justru kerana tamak dan halaba dalam makan, dalam makan itu, nah, menyebabkan makannya banyak, tidurnya banyak, dan minumnya banyak. Implikasinya apa? Implikasinya dan banyak pula kebaikan yang hilang darinya. Nah, itu implikasi. Ya, kalau kita fikir secara fizikal pun betul, Pak. Macam kita bilang tadi kan, makan banyak mengantuk saja kita. Nah, baca Quran Bismillahirrahmanirrahim. Sabbahalillah. Baru sabbahalillah saja mata pejam sudah. Ghaib. Masuk dunia lain, masuk alam lain, dimensi lain. Itu yang terjadi kan? Alam Basra. Allah, ya Allah. Barang siapa yang makan sedikit daripada yang haram. Nah, barang siapa yang makan sedikit daripada yang haram. Nah, musannif kita mau memberikan perumpamaan, ya. Kerana ini bukan fiqh, ini bukan fiqah ya.
Nah, kalau kita bincang secara fiqah itu lain. Yang halal, yang haram, syarat halal, syarat haram dan sebagainya. Ini kita bincang dari sudut ilmu tasawuf, dari disiplin ilmu tasawuf. Nah, perhatikan. Barang siapa yang makan sedikit daripada yang haram adalah seperti orang yang makan banyak dari yang halal kerana tamak. Nah, itu perhatikan. Orang yang makan sedikit dari yang haram, bukan banyak, dia makan sedikit saja, tapi haram. Seumpama orang yang makan, orang makan yang halal, makanannya halal, tapi tamak. Makan dengan keadaan tamak. Nah, itu nisbah. Dia bilang nisbah. Seumpama. Nampakkah? Jadi kita bukan makan yang haram, kita makan yang halal, tapi tamak dalam pemakanan kita. Jelas kan? Nah, sama seperti makan sedikit yang haram. Nah, ulit ulang ya, ini bukan fake ya. Jangan terkejut nanti di mana, dalilnya apa? Jadi jangan kau lihat dalil, kita lihat kepada perumpamaan supaya nanti kita dapat memahami implikasi kemudaratannya. Nah, itu. Paham enggak? Barang siapa yang makan sedikit daripada yang haram adalah seperti orang yang makan banyak dari yang halal kerana tamak. Allah. Padahal kita makan itu halal kan? Cuma tamak saja. Makan banyak kerana tamak kita saja. Halal kita makan. Nah, seumpama orang yang makan sedikit dari yang haram. Allah. Padahal kita lari-lari saja daripada yang haram, tiba-tiba tersangkut juga misalnya kan. Allah. Sebab katanya. Nah, sebab benda-benda yang haram itu melemahkan iman dan menggelapkannya. Sebab benda-benda ai makanan. Sebab benda-benda ai makanan. Makanan artinya yang kita makan itu kan. Sebab benda-benda yang haram itu melemahkan iman. Nah, itu pertama. Melemahkan iman dan menggelapkannya. Syekh kami bilang kabur. Menggelapkannya ai kabur. Benda-benda yang haram, nah yang kita makan masuk ke dalam mulut kita. Nah, itu pertama melemahkan iman kita. Nah, iman kita jadi lemah. Kita seperti tidak upaya mau melaksanakan syariat Allah Subhanahu wa taala sebaik-baiknya. Nah, kalaupun kita laksanakan, nah seperti Allah SWT bilang dalam Quran, tidak ubah seperti berada di jurang-jurang saja. Kan? Syariat Allah Subhanahu wa taala dilaksanakan seperti di jurang-jurang. Nah, maksud di jurang-jurang itu adalah sambil lewa. Itu istilah. Syariat Allah Subhanahu wa taala dipegang sambil lewa. Dilaksanakan sambil lewa. Itu kan? Dirasakan sambil lewa. Nah, itu semua terjadi kepada kita. Semua kenapa? Kerana lemahnya iman kita. Apa yang menyebabkan iman kita jadi lemah di sini? Nah, yang menyebabkan iman kita jadi lemah di sini sedang kita bincang adalah kerana makan. Kaitnya yang haram. Nah, sisi lain, apa yang menjadi dosa, nah itu melemahkan iman kita. Perkara-perkara berdosa itu yang melemahkan iman kita. Dan menggelapkannya. Nah, Walid Ai kan tadi mengkaburkannya. Mengabur, bukan mengkabur ya, mengaburkan. Syekh kami bilang mengabur artinya jadi kabur. Kita jadi samar-samar. Kan? Kadang-kadang benda salah, kita masih lagi bermain salah ke betul, salah ke betul. Nah, itu kabur maksudnya. Kan? Kita jadi macam mana ya? Kita jadi was-was. Itu yang akan terjadi kepada kita. Allah. Sedangkan lemahnya iman, gelapnya. Gelap ini terkait dengan rasa dan perasaan sebenarnya. Kan? Lemahnya iman dan menggelapkan iman
ai lebih kepada rasa dan perasaan kita, menggelapkan rasa dan perasaan kita, mengkaburkan rasa dan perasaan kita. Nah, ketika itu rasa dan perasaan kita, dalam bahasa orang putih bilang sense kita menjadi tidak kuat. Rasa dan perasaan kita menjadi tidak kuat terhadap apa? Terhadap akidah, terhadap ibadah, dan terhadap adabul insan, terhadap adab. Nah itu. Dengan sebagian ulama yang lain mengatakan lemah iman kita dan rasa dan perasaan kita menjadi gelap terhadap Allah, terhadap agama, dan terhadap diri kita sendiri. Nah, jadi tidak menjadi kesalahan dua-dua pandangan itu. Ya kan? Jika lemah iman kita, gelap rasa dan perasaan kita, itu yang menyebabkan kita selalu terjebak kepada syubhah. Sedangkan syubhah itu hampir kepada haram. Nah, itu jelas sudah kan? Nah, terjebak saja kita. Bolehkah? Tak bolehkah? Bolehkah? Bolehlah. Jenis bolehlah ini yang bahaya. Faham kan? Apabila iman gelap, katanya, apabila iman gelap. Nah, ini implikasi daripada gelapnya iman, lemah iman, gelapnya iman. Lemah iman, gelapnya rasa dan perasaan. Nah, itu. Apabila iman gelap, ai iman gelap itu kabur ataupun gelapnya rasa dan perasaan, maka tidak ada sembahyang, bilangnya. Tidak ada sembahyang, ada dua makna. Pada sisi ulama-ulama kita, ahli tasawuf, tidak ada sembahyang dengan makna perlahan-lahan meninggalkan sembahyang. Atau sembahyang itu menjadi tidak berat, menjadi tidak penting. Padahal kita belajar sudah, sembahyang itu adalah alat utama perhubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita belajar dalam syarahan 48. Salat itu adalah alat utama perhubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita berdiri dengan tidak lebih 5 alatnya. Itu kan? Yang pertama dengan lidah. Nah, yang kedua dengan seluruh anggota badan kita. Nah, itu alat utama salat. Nah, jadi bilangnya maka tidak ada sembahyang, tidak ada salat. Nah, dengan maksud ada dua makna di situ. Satu, tidak ada salat dengan maksud salat yang tidak sempurna. Itu maksud yang pertama. Tidak ada sembahyang, sembahyang itu kita lazim pakai perkataan salat kan? Nah, tidak ada sembahyang yang sempurna. Sembahyang yang sempurna. Nah, tentang kesempurnaan sembahyang 2-3 hari lepas ada orang tanya Walid. Nabi SAW mengatakan sempurnakanlah solatmu. Apa maksud sempurnakanlah solatmu? Maksud sempurnakanlah rohaniyahmu dan jasmaniyahmu berkaitan dengan solat. Nah itu. Jadi maksudnya bukan kau fokus jasmaniyahnya itu saja. Nah, orang mau sempurna solat jadi fokus jasmaniahnya saja. Begini, duduknya begini, dengan rukuknya begini. Nah, itu satu hal terkait dengan jasmaniah. Nah, lebih besar daripada hal jasmaniah itu adalah rohaniah. Nah, berarti rohaniah itu pun perlu betul, perlu sempurna. Kemudian baru kita sempurnakan jasmaniahnya, begitu kan? Nah, baru namanya mendirikan salat. Al-Quran datang dengan istilah mendirikan salat, bukan menunaikan salat. Aqimis salata li dzikri, dirikanlah salat untuk mengingatiku, kata Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Untuk mengingati Allah dengan apa? Dengan mendirikan salat, bukan menunaikan salat. Nah, kita menterjemah dengan menunaikan. Nah, itu lazim kan? Nah, hakikatnya mendirikan. Nah, ketika kau mendirikannya, sama saja dengan makna kau menghidupkannya. Untuk hidup kau perlu ada dua hal. Begitu kan? Rohaniyah dan jasmaniyah. Maka salatmu perlu berdiri rohaniyahnya. Kemudian berdiri jasmaniyahnya. Gitu. Dan begitulah kiasan-kiasan kepada ibadah-ibadah yang lain.
Begitu kan Jul? Faham ke? Nah, jika kau mendirikan salat tidak dengan ruhaniyahnya, maka salat itu mati. Begitu makna dari sudut tasawuf. Salat yang mati itu tidak ada salat. Nah, itu perkataan yang keluar dari kitab kita. Ya, tidak ada sembahyang, tidak ada salat. Kenapa tidak ada? Karena yang berdiri itu jasmaniahmu saja, bukan rohaniahmu, bukan berserta dengan rohaniahmu. Nah, maka ketika itu salatmu adalah salat yang mati, bukan salat yang berdiri, bukan salat yang berdiri dengan hidup, bukan salat yang hidup, salat yang mati, gitu kan? Faham tak? Apabila iman gelap, apa airnya tadi? Kabur, rasa dan perasaan yang kabur, maka tidak ada sembahyang. Maksudnya tidak berdiri sembahyang itu, tidak berdiri salat itu. Jelas kan? Yang berdiri itu apa? Yang berdiri itu cuma jasmaniahmu. Gitu kan? Sedangkan rohaniahmu tidak berdiri, maka seolah-olah tidak ada salat. Nah, begitu. Okey. Begitu juga katanya ibadat. Nah, bukan salat saja, kiaskan kepada hal-hal yang lain. Apa ibadat? Yang kita bilang skupnya adalah ibadat. Sukup ibadah. Ya kan? Nah, itu juga ataf daripada tidak ada ibadah. Jadi kalau sembahyang itu tidak ada sembahyang, karena yang berdiri itu cuma jasmaniah, bukan rohaniahnya, bukan dengan rohaniahnya. Nah, kiaskan kepada ibadah-ibadah yang lain, tidak ada ibadah kan? Nah, apalagi kita belajar melalui syarahan yang ke-40 berapa? 48. Ya kan? Nah, kau kerjakan sunat itu, sunat ini, sunat itu, sunat ini. Kau kerjakan kebaikan itu, kebaikan ini, kebaikan itu, kebaikan ini. Nah, tidak memberi makna apapun jika kau tidak mendirikan salat yang wajib. Nah, itu jelas sudah. Faham tak? Okey. Apabila iman gelap, kabur rasa dan perasaan, maka tidak ada sembahyang, jelas sudah. Kemudian termasuk tidak ada, ataf daripada tidak ada itu ibadat. Nah, tidak jadi ibadat, tidak berdiri ibadatnya. Dan keikhlasan, demikian juga tidak ada keikhlasan. Nah, kenapa tidak ada? Terhapus sedikit demi sedikit. Nah, itu bilang syekh kami, kita riwayatkan, terhapus. Keikhlasan itu akan terhapus sedikit demi sedikit. Kerana keikhlasan itu terkait rapat dengan ruhaniah kan? Itu kita faham semua. Keikhlasan itu berkait rapat dengan ruhaniah kita. Berkait rapat dengan akal dan hati kita. Berkait rapat dengan rasa dan perasaan kita. Nah, ketika rohaniah kita tidak berdiri sama dalam melakukan sembahyang ataupun ibadat yang lain, nah nanti keikhlasan itu mau berdiri di mana? Paham tak? Nah, di sana bilang tidak ada keikhlasan juga. Nanti jadi macam-macam kerana mak mentua datanglah, kerana kekasih kasih warning. Ya, ada juga orang yang kekasih kasih warning. Kau kalau kau tidak mau sembahyang, aku tidak mau dekat kau. Jadi dia pun sembahyang kerana kekasihnya. Kan? Walid pernah dengar cerita itu. Jadi kau jangan begitu bangkil. Jadi kau jangan sembahyang kerana Mira itu. Bukan kerana dia kan? Nah, kau datang belajar pun bukan kerana dia kan? Alhamdulillah, Pak. Mudah-mudahan Allah terima kau, Pak. Mau mak mentua cakap bagus juga. Nah, itu kau selit-selitkan niat yang tidak betul, Pak, bangkil. Sayang, Pak. Jangan kau niat begitu. Nah, itu terkait dengan keikhlasanmu. Ikhlas itu dikatakan tidak ada kerana apapun terselit di sana melainkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu bangkil. Jangan, perbetulkan bangkil. Rugi kita.
Kita mau dia kata bagus, tiba-tiba dia tidak jadi mertua kita. Macam mana? Dia pun tidak sembahyang juga. Wah, Masya Allah. Okey. Barang siapa makan banyak benda yang halal, banyak benda-benda yang halal. Nah, tadi kita bilang makan sedikit yang haram, gitu kan? Makan sedikit yang haram. Seumpama makan banyak yang halal secara tamak. Nah, itu kita bilang tadi. Nah, sekarang sebaliknya pula itu. Barang siapa makan banyak benda-benda yang halal, di bawah perintah dan kehendak Allah, artinya mengikut syariat. Ya kan? Barang siapa makan banyak benda-benda yang halal di bawah perintah dan kehendak, mengikut syariat. Jadi dia ikut syariat saja tapi makannya banyak, begitu. Nah, ikut syariat itu artinya dia tidak makan yang haram. Sama ada benda itu haram ataupun cara mendapatkannya haram. Nah, ada juga cara mendapatkannya haram kan? Nah, kau curi durian orang. Jadi durian itu halal, caranya itu yang haram. Makil bilang sedap. Yang curi memang sedap, Pak Makil. Apapun yang curi-curi itu semuanya sedap. Kau tahu tak? Jadi sebab itu orang-orang yang buat benda yang salah, dia suka buat lepas buat itu. Kan? Okey. Barang siapa makan banyak benda-benda yang halal di bawah perintah dan kehendak Allah, syariatnya, adalah seperti orang yang makan sedikit dalam keseronokan ibadat dan mendatangkan kekuatan. Jadi di situ bukan dibilang salah di sini. Barang siapa makan banyak benda-benda yang halal di bawah perintah dan kehendak Allah, artinya mengikut syariat Allah Subhanahu wa taala. Itu kan? Perumpamaannya adalah seperti orang yang makan sedikit. Perumpamaannya adalah seperti orang yang makan sedikit dalam keseronokan ibadah dan mendatangkan kekuatan. Nah, ini membawa maksud orang yang makan sedikit kemudian melazimi ibadah. Nah, itu lebih bagus, lebih baik daripada orang yang makannya banyak sekalipun halal, sekalipun mengikut syariat Allah Subhanahu wa taala yang tidak melazimi ibadat. Nah, mahu kasih tahu kita itu. Nah, kenapa? Karena orang yang makan banyak itu dia tidak akan melazimi ibadat. Nah, sebab itu kami dulu di pondok dulu makan itu catu-catu saja. Nah, itu yang terbaik, Pak. Kan? Walid terlajak sudah, tersilap sudah kamu orang. Kasih makan sampai Walid takut nanti kamu orang jadi ayam drumstick gitu, tahu tak? Lagi 2 tahun Atul keluar macam tung drum saja. Sila pun serupa juga. Fast saja, dia jadi macam galah. Jadi macam pokok kelapa ayah mat tu. Tinggi melayut. Kering saja. Kerana kau tidak mau makan sayur kan? Betul kan, Faz? Kenapa kau tidak mau makan sayur, anakku? Kau tahu kan nanti kulit kau krepot? Tahu kan? Nah, sekarang kau baru 15, 16. Umur kau 22 tahun, kulit kau krepot sudah. Kerana kau tidak mau makan sayur. Kau kena makan sekarang. Faham tak? Nah, aku cakap selalu, kau tidak mau dengar. Dia makan sayur sudah, Ma? Makan sudah? Aku mau kira, satu hari berapa kali dia makan sayur. Berapa banyak sayur dia makan. Sila seorang lagi kena makan sayur. Makan kasih banyak sayur. Jika tidak, kau punya masalah tidak selesai itu. Okey. Jadi faham ke ayat tadi? Barang siapa makan banyak benda-benda yang halal di bawah perintah dan kehendak Allah, syariat Allah SWT, nah, artinya tidak melanggar, tidak ada haram di sana. Makan itu kan harus saja. Nah, dia balun apa yang namanya harus itu sungguh-sungguh. Sampai bilang tamak halaba dalam hal yang harus, yang namanya makan itu.
Nah, kalau sudah perutnya kenyang, dia mau buat ibadat macam mana? Asyik mau tidur saja, gitu kan? Okey. Seperti orang yang makan sedikit, adapun sisi lain orang yang makan sedikit dalam keseronokan ibadah. Nah, dia seronok untuk melakukan ibadah. Betul bah, orang yang makan sedikit ibadahnya lebih seronok berbanding orang yang makan banyak. Ya kan? Dan mendatangkan kekuatan. Bahkan makan yang sedikit itu mendatangkan kekuatan. Betul. Ini ada kajiannya. Sebab itu orang-orang yang mau bilang macam mana, orang-orang yang faham hal ini, nah dia makannya sedikit saja tapi ibadahnya kuat. Kenapa? Makanan itu mendatangkan kekuatan dengan izin Allah untuk dia buat ibadat berbanding orang yang makan banyak. Orang yang makan banyak jadi tai saja, kan? Nah, perut kita mau proses jadi tai itu yang susah tu, letih perut. Nah, perut letih, kita pun letih, tidur saja. Nah, itu salah satu sebab kita tidak dapat bangun malam. Kita belajar kemarin kan? Nah, bangun malam. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lah. 1/3 malam itu bangun untuk buat ibadat, untuk solat. Itu begitu kan? Nah, tidak kira solat apa, qadha ke, sunat ke, apakah, tidak kira. Nah, 1/3 malam. Nah, kita jadi malas saja. Kenapa? Karena letih perut kita. Perut kita buat apa? Proses makan yang banyak itu mau jadikan dia tai. Mau jadi tai saja. Ya kan? Faham tak? Jadi betul, Walid dapat merasakan hal ini. Kenapa? Sekarang Walid pun susah. Makan banyak juga. Dulu masa Walid duduk di Pakistan, jaga orang jaga budak-budak hafal Quran. Nah, Walid pun kurang makan, bahkan Walid banyak puasa. Masak untuk dia orang, Walid puasa saja, puasa bertahun-tahun. Nah, di situ ada kekuatan belajar, ada kekuatan bangun malam, puasa lagi di siang hari, nah, banyak kekuatannya di sana. Nah, sekarang mau puasa seorang-seorang pun rasa gayat saja. Betul, bah. Puasa, niat puasa. Pukul 10 tengok, nampak bunyi kopi saja, bau kopi saja dari dapur. Rusak puasaku. Gitu. Nah. Mau puasa pun susah, apalagi mau bangun malam. 1/3 malam. Allah. Berat kita kan. Semuanya kerana makanan. Jadi macam mana bangkil? Kita makan kurma saja 3 biji sehari, macam. Pokok kita belakang itu ada kurma kan? Bolehkah? Nah, Walid mau ajak kamu orang, kita semua kita makan kurma saja. Pagi 3 biji, malam petang 3 biji, malam kita jangan makan. Kita try sebulan. Enggak bangkit. Kita coba sebulan. Boleh kau bilang di sini, diam-diam kau pergi pekan itu, kau beli bomboloni Joni kau tu. Tahu bah, kamu orang. Diam-diam saja Mizi nanti ke pekan sana. Pidil ayam golek bah. Okey. Nah, siapa yang boleh jalankan? Bukan rugi. Okey? Nah, kemudian kata musannif, jadinya benda-benda yang halal itu adalah cahaya. Nah, ini yang penting. Benda-benda, ai makanan yang kita makan. Yang halal itu adalah cahaya yang ditambah kepada cahaya. Yang bilang dalam bahasa Arab, nurun ala nur. Cahaya di atas cahaya, bilang begitu. Jadi benda-benda yang halal itu nur sudah. Nah, kemudian kau makan sedikit. Nah, sedikit itu menjadi nur ke atasmu. Nah, itu. Faham tak? Sebab itu Walid jaga-jaga makanan kamu orang. Walid kadang-kadang tidak berkenan, bah. Tapi macam mana mau buat, tiba-tiba sampai saja. Kan? Macam KFC ni Walid tidak suka kamu orang makan. Bukan kamu orang, nah, anak-anak Walid pun Walid tidak suka. Walid bising-bising saja.
Tapi diam-diam saja dia orang beli. Di situ dia orang kadang-kadang derhaka. Dia orang beli sebab berpakat dengan mamanya. Jadi mau buat macam mana? Kalau sudah berpakat dengan mamanya. Tapi Walid sendiri tidak suka. Bukan kerana Walid tidak makan ayam, ya. Tapi ada sesuatu yang mau cakap macam mana dengan kamu orang. Kalau Walid cakap benda ni nanti jadi fitnah di luar. Nah, Walid kasih tahu kamu orang kerana kamu orang adalah murid, anak dan murid. Nah itu. Nah, kerana ada perkara yang syubhah di dalamnya. Nah, Walid kasih tahu itu saja. Nah, bukan berdasarkan kepada fakta. Di mana faktanya? Nah, Walid pun tidak mampu tunjuk faktanya. Tapi Walid ada khabar-khabar lain. Faham tak? Nah, ada khabar-khabar lain. Jadi sebab itu Walid kurang. Walid tidak mengatakan tidak boleh. Kan? Nah, kamu rasa bersih, kamu rasa okey, makan bah. Dari segi fake-nya lulus saja. Tidak ada hal, kan? Nah, Walid melampaui hal fake itu, ada satu hal yang lain. Nah, itu. Jadi sebab itu selama mana kamu orang berada dengan Walid, Walid selalu fikir-fikir saja makanan kamu orang. Faham Angkel? Sebab itu orang bila durian itu milik orang, nah Walid marah kau bah bila kau ambil. Kau jangan kecil hati bila Walid marah. Nah, sebab apa? Sebab Walid tidak mau kau makan sedikit pun hak orang lain tanpa keizinannya. Begitu bah. Kau faham tak? Nah, jadi Walid pernah marah Angkel bah, dia tersilap ambil durian orang. Nah, Walid marah dia. Kan? Bukan Walid marah kerana kau makan itu, tapi Walid takut menjadi makanan itu menjadi sesuatu yang tidak baik untuk kita. Nah, itu kan? Itu. Nah, sekarang kau tahu sudah border kita Mangkil kan? Nanti Walid pasang pagar bah, kasih kau nampak. Tinggi sikit. Pagar 12 kaki. Nah, kau mau lompat pun tidak lepas sudah. Okey. Jadi ini ya, benda-benda yang halal, benda-benda air makanan yang kita sebutkan tadi, yang halal itu adalah cahaya ditambah kepada cahaya. Nah, hakikatnya bukan benda makan saja, apapun yang halal. Halal itu terkait dengan bendanya, terkait dengan cara mendapat bendanya. Nah, apapun yang halal sebenarnya nur, dan apabila kita menggunakannya, dia menjadi nur kepada kita. Nah, itu maksud. Jadi kau makan yang halal, makanan itu nur bagimu. Kemudian kau makannya dengan cara yang benar, cara yang betul. Nah, dia menjadi nur kepadamu. Ada terjemahan daripada Indonesia bilang nur itu adalah bagian daripada energi katanya. Orang Indonesia itu cukup suka dengan energi, kan? Nur itu akan dimasukkan, akan menjadi bahagian daripada energi kepada kita. Nah, energi itu yang membolehkan kau bangun di tengah malam buat ibadat. Nah, itu. Jadi tidak salah kalau kita mau convert, tukar maknanya. Nur itu kepada tenaga. Nah, tidak salah, Pak. Dalam ilmu hikmat ada satu hal bilang tenaga dalam. Nah, tenaga dalam itu adalah energi yang dimaknakan, yang dinamakan energi. Nah, tenaga dalam itu, nur itulah yang menyebabkan kita boleh bangun. Nah, tidak rasa apa beribadat 1/3 malam. Ini kau bangun jam 3 pagi kencing saja. Kau gantikannya lepas subuh sampai jam 12. Kau bangun kencing saja, 10 minit saja. Tapi kau qadaknya nanti lepas subuh. Kerja pun tidak datang. Tidak ada kena-mengena yang hidup maupun yang telah mati. Kecuali yang hidup saja. Ya kan? Lain semua qada tidur. Ataupun mungkin kau bukan bangun kencing. Kau memang tidur jam 3 pagi. Kenapa? Kau main telefon. Kau main gitar, kau main telefon, kau apa? Kau tidur jam pagi. Nah, bangun solat subuh, lepas solat subuh kau tidur semula sampai jam 12. Nah. Begitu kan Jul, ada kan Jul? Nah, aku tanya pendapat kau saja. Ya, itu yang terjadi. Masya Allah. Nah, jelas sudah. Benda-benda yang halal itu adalah cahaya. Jadi kau mau pakai perkataan apa?
Kalau mau pakai perkataan Indonesia tadi bilang energi. Energi itu tenaga. Yang ditambah kepada cahaya. Allah, Masya Allah. Dan katanya, yang haram itu adalah gelap ditambah kepada gelap. Manakala yang haram menjadikan kita gelap. Nah, benda itu gelap sudah. Kalau benda itu makanan, nah makanan itu gelap sudah. Dan dia menjadikan kita, apabila kita memakannya, menjadikan kita juga gelap. Nah, istilah gelap itu yang boleh terjemah dengan kabur itu tadi. Nah, jika ditafsirkan kabur itu apa? Nah, termasuk was-was. Menjadikan kita was-was, menjadikan kita... Nah, was-was itu satu penyakit kan? Nah, lebih besar dari was-was itu syakwa sangka, buruk sangka. Nah, semuanya akan jadi selepas itu. Allah. Nah, justru itu yang haram kita perlu jauhkan. Ya, itu secara putus ya. Yang haram itu kita perlu jauhkan. Nilainya adalah wajib. Wajib kita jauhkan. Nah, ada satu sisi lagi, harus saja hukumnya pun kita kena jauhkan. Nah, apa? Makan banyak, makan berlebihan, makan dengan tamak halobah. Nah, itu kita perlu jauhkan. Jadi katanya, dan yang haram itu adalah gelap ditambah kepada gelap. Tentu sahaja tidak baik. Nah, menurut mursyid kita tentu saja tidak baik. Apa yang haram itu? Kan? Yang haram itu sama ada bendanya yang kita makan maupun cara mendapatkannya, kan? Jadi semua itu merupakan gelap yang ditambah kepada gelap, tentu sahaja tidak baik. Nah, sangat tidak baik untuk kita. Siapa kita? Ahlillah. Sangat tidak baik orang-orang yang mau meletakkan dirinya sebagai ahlillah. Nah, itu. Allah, Masya Allah. Oleh itu memakan benda-benda yang halal dengan tamak dan tanpa menurut kehendak, keinginan. Memakan benda-benda yang halal dengan tamak dan tanpa menurut kehendak, keinginan. Dan perintah Allah tanpa menurut keinginan dan perintah Allah ialah seperti memakan benda-benda yang haram, katanya. Walaupun pada sisi fiqhnya kita makan halal semuanya, tapi sisi tasawufnya, sisi adabnya, nah, sama saja seperti kita makan yang haram. Nah, itu jelas sudah. Memakan benda-benda, oleh itu memakan benda-benda yang halal dengan tamak dan tanpa menurut keinginan dan perintah Allah. Tanpa menurut, bukan keinginan di situ, salah sudah. Tanpa menurut kehendak Allah Subhanahu wa taala. Di situ kehendak Allah. Bukan kita ya, kalau kita baru kita terjemah dengan keinginan. Memakan benda-benda yang halal dengan tamak dan tanpa menurut kehendak Allah. Tanpa menurut kehendak Allah, nah situ. Dan perintah Allah. Nah, kenapa di sini bilang tanpa menurut kehendak Allah kemudian perintah Allah? Apakah perintah Allah tidak ada kehendak Allah? Nah, lain bah. Kan perintah Allah suruh kita makan makanan yang halal, gitu kan? Nah, itu perintah Allah SWT. Ayat yang umum dalam Quran banyak, 2-3 ayat datang sama saja. Kan? Okey. Tanpa menurut kehendak Allah itu apa maksudnya? Nah, Allah suruh makan sikit. Allah suruh kita makan, jangan membazir, wala tubazir. Cuba baca rentetan ayat-ayat terkait dengan makanan ya. Terkait dengan makanan. Ayat itu terkait dengan makanan. Wala tubazir. Wala tubazir tabzira. Nah, itu ayatnya. Itu terkait dengan makanan. Terkait dengan Allah Subhanahu wa taala membincangkan tentang, menyatakan tentang makan yang halal, yang baik dan sebagainya.
Nah, kemudian di hujung ayat sana Allah SWT bilang, jangan membazir. Nah, begitu. Jadi, maksudnya apa? Maksudnya, membazir itu, perbuatan membazir itu merupakan bahagian daripada tidak menurut kehendak Allah SWT. Nah, itu maksudnya. Dan perintah Allah itu syariat. Perintah Allah SWT itu suruh dan larang. Betul kan? Yang suruh, jadi kau makan. Yang larang, kau jangan. Nah, begitu. Nah, itu perintah. Adapun kehendak Allah SWT, jangan membazir. Nah, begitu, Pak. Jadi, fahaman itu perlu diletakkan betul pada tempatnya. Jelas kan, Mangkil? Kau nampak ke itu? Okey. Boleh ulang, Pak. Oleh itu, memakan benda-benda yang halal dengan tamak dan tanpa menurut kehendak Allah SWT, tanpa menurut kehendak Allah. Jadi kehendak Allah di sana apa? Jangan membazir, jangan berlebih-lebihan, kan? Wala tusrifu innallaha la yuhibbul musrifin. Jangan kau berlebih-lebihan. Allah tidak suka kepada orang-orang yang berlebih-lebihan. Nah, bunyinya begitu dalil Al-Quran. Okey. Dan tanpa menurut kehendak Allah dan perintah Allah ialah seperti memakan benda-benda yang haram. Nah, itu. Walaupun pada hakikatnya bukan dia makan yang haram, cuma dia berlebih-lebihan, tidak mengikut kehendak Allah, tidak mengikut perintah Allah. Begitu kan? Nah, itu. Seperti memakan benda-benda yang haram, seperti air seumpama. Nah, supaya kamu orang tidak keliru ya. Seperti air seumpama. Di sana perumpamaan saja. Nanti kamu orang berfatwa pula. Dengan tasawuf ini kamu orang berfatwa hukum. Nah, salah sudah kan? Seperti air seumpama memakan benda-benda yang haram. Dan ini membawa, dan apabila seumpama memakan benda-benda yang haram, dan ini membawa tidur yang tidak ada kebaikan di dalamnya. Nah, kerana kita makan banyak, air seumpama memakan benda-benda yang haram, seumpama ya, dan ini membawa tidur yang tidak ada kebaikan di dalamnya. Inilah yang menyebabkan kita tidur, dan tidur itu memutuskan kita dengan kebaikan apapun melainkan tidur saja. Betul kan? Nah, kemarin kita belajar sudah, tidur apa ibadah yang kau buat? Saya mimpi solat tahajud 30 rakaat, Walid. Nah, tidak boleh pakai apa, itu mimpi saja. Jadi, hari-hari kau bilang mimpi solat tahajud. Jadi, kau tidak payah solat tahajud kan? Kau solat tahajud, Mangkil. Nah, saya mimpi saja, Walid. Mimpi apa? Solat tahajud. Nah, besok, kau solat tahajud ini hari, Mangkil. Semalam, Mangkil. Tiada, Walid, saya mimpi saja. Nah, 1 bulan dia mimpi solat tahajud saja. Boleh dikira sebagai solat tahajud kah? Secara fiqahnya tidak boleh dikira kan? Faham ke, Sofia? Sama saja, bah. Kalau kau mimpi pukul Mizi, tidak boleh kira juga bah itu. Tidak boleh kira. Yang boleh kira macam mana? Kau pukul dia betul-betul. Faham tak? Nah, itu. Jadi sebab itu pancing bagmu mana? Kau gantung di mana? Simpan sudah? Guna juga. Kenapa dia punya apa? Dia punya apa, cangkuknya itu ada di pokok. Ada di pokok cempedak itu. Kau gantung pakai apa? Nah, satu hari kau kena train terajang pancing bag itu, tumbuk pancing bag itu, tumbuk 30 kali. 15 kali kanan, 15 kali tangan kiri, 15 kali tangan kanan. Kau kena tendang pancing bag itu pun 30 kali. 30 kali kaki kiri, 30 kaki kanan. Nanti Walid ajar kau macam mana sepak pendek, macam mana sepak panjang. Nah, lepas tu baru Walid bagi kau sparring dengan Mizi. Di tengah padang sana, okey? Okey, sudah. Jadi katanya, dengar terakhir ini. Oleh itu memakan benda-benda yang halal dengan tamak dan tanpa menurut kehendak dan perintah Allah ialah seperti seumpama memakan benda-benda yang haram. Seumpama. Allah.
Dan ini membawa tidur yang tidak ada kebaikan di dalamnya. Nah, akhirnya membawa kita kepada tidak ada tenaga, lost energy, kan? Tidak ada tenaga, tidak terbina tenaga. Nah, kita pun masih letih saja. Makan banyak sudah, tapi letihnya pun banyak juga. Nah, itu yang terjadi, kan? Sebab itu kita tengok orang yang makan banyak, keletihannya itu berlebih-lebih. Padahal dia makan banyak, berbanding orang yang makan sikit. Nah, Walid rasakan hal ini terkait dengan Walid sebutkan tadi, Walid puasa dulu. Masa belajar itu Walid puasa. Nah, boleh masak. Lepas masak, student makan 200 orang Walid jaga. Kamu orang tahu tak? Walid jaga budak hafal Quran 200 orang. Nah, Walid masak untuk 200 orang. Masak lagi, sempat kejar kelas itu, kelas ini, kelas itu, kelas ini. Habis kelas itu sempat masuk hafal Quran lagi. Nah, lepas hafal Quran, masuk masak. Lepas masak, nah, rutin Walid macam itu saja tiap-tiap hari. Nah, kamu orang bayangkan, 7 tahun. Faham tak? Nah, mungkin masa itu muda. Iya, kamu orang pun muda juga sekarang, kan? Nah, Walid bayar-bayar kamu orang saja luar negara sudah. Nah, itu rutinnya. Kamu orang bayar Walid saja pada masa itu. Walid pada masa itu. Nah, tidur dari pagi sampai petang. Apa kerja kamu orang ni? Nah, itu pertanyaan. Jadi Walid akan buat satu jadual dengan mamamu. Jam ini berada di sawah padi kita di sana. Sawah padi itu kan. Jam ini berada di kebun sayur. Buat jadual macam itu. Boleh Jul? Aku bagus Bajul, mau kasih dia menikah saja. Dia tidak mau. Offer dia kasih duit lagi, mau menikah. Bawa saja si Jenab. Kak Jenab itu rantau yang punya, sorry rantau. Si Mia Jalifa kak, si Jetun anak Pameun itu kak. Dua-dua orang bawa sini kan. Okey. Nah, kemudian habis sudah kita syarahan yang ke-49, masuk kita syarahan yang ke-50. Apa kata musannif? Silakan. Dia berbeza pendapat ulama. Ada ulama yang mengatakan hadis fitan terkait dengan hal yang kita sebut tadi itu majasnya. Majas kepada apa? Kiasan kepada apa? Kiasan kepada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Makanan bagi orang-orang yang beriman ketika itu adalah hubungan yang kuat dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Berbanding orang-orang yang tidak kuat hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Maksud tidak ada makanan bukan tidak ada, makanan bersepah banyak. Macam biasa saja, tapi dicemari dengan syubhah dan haram. Itu sebahagian daripada ulasan para ulama. Sampai-sampai kita tak kenal dah mana halal, mana haram. Jadi ketika itu orang-orang yang beriman bertahan dia daripada terlibat dengan makanan yang haram atau syubhat tadi dengan hubungan yang baik dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu tafsiran yang paling sharih yang dikemukakan oleh para ulama tentang hadis itu. Adapun tak ada makanan, nak kena makan lumut, lepas tu nak kena makan daun, lepas tu nak kena gigit batang kayu, ni semua mengarut je. Tak ada tafsiran kot tu pun. Kan? Tak ada tafsiran kot tu. Tak ada tafsiran kot tu. Itu adalah fakta andaian. Makanan ada, cuma syubhah. Lah pun makanan kita syubhah. Makanan ada. Melambak makanan kita tapi penuh dengan syubhah. Lah ni pun. Kan? Jadi kalau kita tengok dari sudut rasional, dia akan pergi ke situ lah. Kan? Makanan kita sudah dicemari dengan apa? Benda kita pun tak tahu nak sebut. Gelatin, tak gelatin, itu ini yang kita pun tak ketahuan. Tetap benda ni haram. Kita makan dekat 3 lori lah. Itu contohnya. Kan? Jadi sampai-sampai nanti orang-orang yang beriman melihat Allah ada syubhah di sini, Allah ada haram di situ. Allah. Jadi kita nak makan macam mana? Di situ yang dimaksudkan tidak ada makanan.
Makanan kita, makanan orang beriman ketika itu apa? Zikrullah. Maksud zikrullah adalah hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia mungkin akan bersusah payah untuk mendapat makanan yang halal, sedangkan yang haram dan syubhah itu berlambak-lambak. Ini terjadi di mana-mana pun terjadi, di dunia-dunia bukan Islam, di Jepun sebagai contoh. Nah, nak makan makanan yang halal ini sebenarnya susah. Tadi saya tengok satu video Muslim Sweden. Mereka pun susah. Nak makan, mereka duduk di satu tempat. Nak mai kepada satu tempat tu, nak beli makanan halal, benda-benda halal ni daripada satu tempat, nak mai ke satu tempat nama Lokshai tempat tu. Dia duduk cerita, orang Algeria, punya susahnya nak boleh makan makanan benda-benda halal, daging-daging dan sebagainya ni. Jadi itulah maksud tak ada makanan itu tadi. Kita akan dapati suasana tu lah. Kan? Bukan tak ada orang sembelih lembu, tapi yang sembelih lembu tu murtad, kita nak kira guna. Contohnya. Bukan tak ada orang sembelih ayam. Yang sembelih ayam pun murtad piang. Kita nak kira macam mana? Itu keadaan-keadaan yang akan terjadi. Boleh faham Majid kan? Itu hadis-hadis fitan. Tak tahulah kami mengaji macam tu lah. Ada orang yang mengaji kata, dia pun mengaji kok mana kita pun tak tahu. Abang kata kena buat satu bunker, prepare makanan dalam tu untuk setahun, 2 tahun, 3 tahun, 10 tahun. Mana ada makanan nak boleh prepare. Amerika baru buat tablet spirulina untuk orang fly ke aeronautik punya hal ni kan. Buat spirulina. Itu pun berapa kali gagal, buat gagal. Last kali ada satu jurnal kata, hak last hak mereka bawa pakai itu pun gagal. Bila dia duduk di ruang angkasa, bebas daripada pengaruh oksigen begini, kita pun tak hati, benda tu rosak. Tak boleh juga. Kan? Jadi nak buat apa? Itu saja. Kan? Wallahu alam. Boleh selesai soalan tu. Saya faham lagu tu lah, orang lain saya tak tahu lah. Itulah saya tak tahulah, pada saya itu adalah salah faham tafsiran tu. Kan? Kita pun tak nafi zikir boleh kenyang, kita tak nafi. Kan? Ada dalam ilmu hikmat, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim tu, siapa yang menzikirkannya boleh mengenyangkan kita. Ya, kita tak nafi benar tu. Kan? Tapi kalau kita kaji-kaji balik, hang siapa? Kan? Kita siapa? Nak duduk di posisi subhanallah kenyang, alhamdulillah kenyang, kita siapa? Kita test tengok hari ni. Subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar. Kita buat kerja tu terus orang makan tengok boleh tak boleh? Kalau kita test hari ni berjaya, bermakna insya-Allah ke depan berjaya. Nak suruh zikir 1000 kali pun tak boleh buat. Contoh kita katakan itu. Nantilah kalau ada peluang, ada kesempatan, kita baca hadis-hadis fitan. Dari segi keperluan, ya memang keperluan. Supaya kita tahu apa yang bakal terjadi berdasarkan kepada hadis. Itu aja. Cuma kita tak boleh baca dan tak boleh andai. Kita kena rujuk kepada pandangan para ulama zaman berzaman duk berbincang tentang hadis tu baru boleh. Jadi banyaknya baca hadis, betul andaian, dia buat andaian. Ini yang rosak Abi Umat ni. Sebab Al-Quran dan hadis dia tidak boleh baca dan tidak boleh andai menurut kita. Dia mesti baca dan menafsirkan menurut ahli. Menurut ahli tafsir. Ahli tafsir Quran, ahli tafsir hadis. Begitu. Dia tak boleh dia baca-baca, terus nak pakai macam kita. Kita bukan ahli. Tapi gitu je. Wahabi dia tak boleh berkira dengan dia. Wahabi ni dia banyak perkara kalau kita takwil dia pun penin. Kita tanya balik dia penin. Dia kata tak boleh takwil Quran. Saya pernah berjumpa dengan Wahabi di Sungai Lalang tu lah, pro Wahabi. Bila kita berdepan dengan mereka, kita bertanya beberapa dalil. Dia kata tak, bukan maksud dia begitu. Kalau bukan maksud dia macam tu, bermakna hang takwil. Dia pun sendiri yang kata takwil tak boleh. Jadi dia pun merepet, merapu. Itulah di antaranya. Dan saya lebih cenderung untuk mengatakan Wahabi inilah menyebabkan tercetusnya benda pelik-pelik ni, fahaman pelik-pelik ni. Metodologi mereka, metod mereka tu. Faham Quran direct gitu ya. Tak pula hang ahli, tak ahli hang faham direct gitu. Faham hadis pun direct macam tu saja. Ahli tak ahli boleh faham direct macam tu saja. Ini metod tu yang menyebabkan
sewenang-wenangnya Al-Quran itu diterjemah dan ditafsirkan, sewenang-wenangnya hadis itu diterjemah dan ditafsirkan. Kan? Lah, satu hamba Allah kerja jual kereta ya, tapi dia punya tafsir hadis, Masya Allah, bukan betul pun, tak betul. Jadi di situ fitnah dia, bahaya dia kan. Masya Allah. Okey. Sama dengan mereka baca hadis tentang hari kiamat ini kita akan jadi macam tu, jadi macam ni, jadi macam tu, jadi macam ni. Saya dengar dalam masjid dia baca hadis. Saya dengar ustaz ni dia baca hadis cerita tentang hari kiamat. Kita akan jadi begini, manusia akan jadi macam ni. Kan? Dia baca, saya fikir balik, hang ni betul ke hang mengajar hadis ni? Hang ahli dalam soal hadis. Kalau ahli dalam soal hadis, hadis ini hang kena baca selepas hadis Allah mematikan umat Muhammad, Allah mematikan manusia yang beriman ni dulu. Dia kena berjumpa dengan hadis tu. Lepas Allah mematikan umat Muhammad SAW yang beriman ni, kemudian yang kafir saja tinggal. Yang kafir saja akan berhadapan dengan kegoncangan bumi yang namanya kiamat tu. Nah, hadis tu dia teri-teri pada abang, nanti hari kiamat kita akan rasa lagu tu, kita akan rasa lagu ni, hak beranak akan keluar anak dia pun tak sedang. Lah. Faham tak cerita-cerita kan? Dia tak membezakan. Jadi di situ kesalahan-kesalahan dalam menghuraikan ataupun menafsirkan hadis-hadis fitan. Dan kita di satu sudut kita bimbang lah kan. Lain kita tak tahu nak kata macam mana nak buat. Kita berdepan dengan orang yang bukan ahli tetapi bercakap seperti ahli. Ini yang jadi masalah. Yang tidak mempunyai keahlian tetapi bercakap macam orang yang mempunyai keahlian. Banyak di ini, banyak tebaran. Wallahualam. Kita tak tahu pasal apa Allah Ta'ala buat begitu. Mungkin Allah Ta'ala buat begitu, satu nak uji mereka, satu lagi nak bagi masyarakat sedang. Karena di sana ada juga dakwah-dakwah dia menyedarkan masyarakat. Kan? Itulah. Tu. Okey, baik. Kemudian kita sambung. Kata Musannif rahimahullah ta'ala, syarahan yang ke-50. Mungkin kamu berada dalam satu daripada dua keadaan ini. Lagi kita ke dalam melihat diri kita. Kan? Sebab itu boleh bilang kamu orang, ilmu tasawuf adalah ilmu tentang diri. Walid berpegang teguh dengan prinsip para ulama. Selama mana kita tidak kenal diri kita, kita belajar benda lain pun tidak masuk kepala kita. Kan? Sebab itu para ulama bilang, mana arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa kenal dirinya, maka dia kenal Tuhannya. Itu perkataan ulama, bukan hadis. Siapa kenal dirinya, maka dia kenal Tuhannya. Ketika dia kenal Tuhannya, baru dia boleh menjalankan perintah-perintah Tuhan. Betul kan? Manusia yang tidak menjalankan perintah-perintah Tuhan itu kerana mereka tidak kenal dirinya, diri sendiri. Tidak kenal diri sendiri, macam mana mau kenal Tuhan? Betul kan? Selanjutnya, tidak kenal Tuhan menyebabkan mereka mengalami kesukaran dalam menjalankan perintah-perintah Tuhan itu. Sekalipun mereka menjalankan perintah Tuhan, perintah itu dijalankan secara adat, bukan syariat. Itu perbincangannya. Hari ini banyak perintah itu dijalankan secara adat, bukan secara syariat. Kenapa? Syariat tidak membenarkan kita bercampur aduk di antara yang hak dengan yang batil. Sedangkan yang menjalankan syariat sekarang seperti mencampur adukkan di antara yang hak dengan yang batil. Begitu. Ya kan? Pada hakikatnya bukan syariat kalau campur aduk hak dengan batil. Melainkan itu adalah adat. Adat jadi bagaimana tumbuhnya kita. Kalau kita tumbuh di lingkungan orang sembahyang, kita pun sembahyang. Berarti kita sembahyang pada adat, bukan sembahyang pada syariat. Ini hal-hal yang dibincangkan secara ilmu. Okey? Faham kami, Ji? Dia orang pergi ke mana ya? Ke Champa, Vietnam. Cham ini di bawah Vietnam kan? Di Vietnam ada satu kelompok Kemboja. Ada satu kelompok masyarakat yang dia Islam dan mereka pun tahu Islam. Kami orang Islam, tapi amalannya Hindu. Ada satu kelompok. Ya,
Amalannya Hindu. Jadi diorang akan datang kuil ramai-ramai. Tapi orang Islam. Nah begitu. Dan kenapa dia begitu? Kerana persekitarannya. Persekitaran yang dia yang tumbuh, dia sedar-sedar, dia tumbuh di situ. Nah persekitarannya, amalannya begitu. Sekalipun dia sedar dia Islam, dia mengaku dia Islam. Nah, nampak tak? Itu bilang adat, bukan syariat. Jadi adat itu menurut bagaimana kita tumbuh, kita membesar. Itu adat. Sedangkan syariat itu perlu belajar, perlu dipelajari. Itu bezanya. Jadi kita mau keluar daripada keadaan-keadaan beradat kepada bersyariat. Gitu kan? Jika kita bersyariat nantinya sesuai dengan adat, itu jalan saja. Jangan bersyariat tidak sesuai dengan adat, tinggalkan adat itu. Begitu kan? Paham tak? Okey. Jadi bilang di sini, mungkin kamu berada dalam satu daripada dua keadaan ini. Ini kita perlu fikir ya. Ilmu diri kita. Pertama, keadaan jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Bilang dari sana mungkin. Mungkin itu kalau kita ikut ilmu balaghahnya menuntut kita berfikir. Sebab itu datang dengan mungkin. Istilah Arabnya mungkin. Nanti kita belajar banyak pada dalam usuluddin perkataan mungkin. Kan? Yang mana mungkin itu dari segi balaghah, istilah balaghahnya adalah menuntut kita berfikir. Begitu. Jangan kita tidak berfikir. Kerana apabila kita tidak berfikir, kita tidak akan memahami mungkin itu. Itu maksudnya. Atau terjemahan kita mungkin. Yang namanya mungkin kita tidak akan memahaminya, melainkan kita berfikir. Jelaskah? Itu ilmu balaghah dan mantik. Kalau dia mungkin boleh sama satu sisi, tapi sisi lain istilah itu, kalau itu dia lebih, kalau kita bercakap dalam bahasa Melayu ni, pasif dengan aktif. Perbezaan di antara ayat pasif dengan ayat aktif. Mungkin lebih pasif. Aktif perkataan kalau. Dalam penggunaan kalau kita buat macam ni, kalau kita buat macam tu, dia lebih kepada aktif. Berbanding mungkin. Mungkin ni dia pasif. Dia lebih banyak kepada menceritakan sesuatu. Sedangkan kalau ni lebih banyak pada menggambarkan sesuatu. Itu bahasa Melayu lah tu. Saya bukanlah ahli dalam bahasa Melayu. Tapi saya kait dengan bahasa Arab yang kita terjemahkan. Kalau bahasa Arab sifat dia macam tu. Kalau dalam bahasa Arab lau. Bunyinya lau juga. Kita pakai ka sambung Arab lau. Ka Sanskrit, lau Arab. Jadi Sanskrit itu sendiri ada pengaruh Arab di situ. Jadi bukan bahasa Melayu kita tu. Kalau itu adalah bahasa Sanskrit campur Arab. Boleh mengajar kamu orang bahasa Sanskrit pula kah? Kalau mau belajar bahasa Sanskrit, kita panggil Sami Hindu. Tahu tak? Tu Sami Hindu yang Om. Sami Hindu tu dia bermentera dalam bahasa Sanskrit. Tidak ada mentera dalam bahasa Tamil, tidak ada mentera dalam bahasa lain dalam agama Hindu, melainkan bahasa Sanskrit. Itu. Okey. Jadi kamu memberitahu buat apa? Bahasamu sendiri pun kau belum selesai belajar apa? Jadi kita berbincang tentang mungkin. Itu sebutan Melayu ya, mungkin. Walid mau kasih perbezaan. Namanya kita belajar kan supaya kita tahu perbezaan. Mungkin dengan G ya. Arabnya mungkin. Ini Arab. Ini bukan Arab ya, ini tulisan Rumi. Bunyi Arab ya. Bunyi Arabnya. Mungkin. Mim, kaf, nun. Mungkin. Sedangkan yang ini min, waw, nga, kaf, ya, nun. Begitu kan? Mungkin. Ini perkataan Melayu kita, ini perkataan Arab. Maknanya sama aja. Sama. Sesuatu yang perlu mungkin dari segi, tadi boleh sebut apa?
Nah, dari segi prosesnya adalah sesuatu yang perlu difikirkan. Nah, maksudnya kita akan dapat apa yang menjadi mungkin itu atau mungkin itu. Contohnya Abang Kir bilang mungkin mungkin kalau pakai baja ini dia nanti berbuah misalnya, kan? Jadi di situ menuntut kita berfikir mungkin. Nah, mungkin itu apa? Baja itu. Faham enggak? Itu proses. Itu dalam bentuk proses. Adapun mungkin ini sisi lain adalah perbandingan. Perbandingan suatu dengan suatu pun bilang mungkin juga, kan? Nah, mungkin dia pilihan saya, mungkin dia itu, mungkin dia ini. Nah, itu perbandingan. Nah, gitu. Oke, jadi bilangnya mungkin, oleh bilang ayat yang kita perlu pakai adalah sesuatu yang perlu difikir. Kamu berada dalam satu daripada dua keadaan ini. Nah, fikir, Pak. Sesuatu yang perlu difikir, kita berada di posisi mana daripada dua keadaan ini. Bilang dua keadaannya, keadaan dalam bahasa Arab bilang hal. Ya kan? Keadaan dalam bahasa Arab kita sebut hal. Hal ada dua, hal ruhaniyah dan hal jasmaniyah. Okey, selesai kita di situ. Nah, jadi keadaan yang dua itu pertama apa? Jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, keadaan yang kedua hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ada dua keadaan ini. Jadi menuntut kita berfikir kita berada di keadaan mana. Nah, itu. Okey. Menuntut kita berfikir kita berada di keadaan mana. Jauh dengan Allah kah? Hampir dengan Allah. Dan maksud menuntut kita berfikir jadilah orang yang berfikir begitu. Nah, itu maksudnya. Jangan kita menjadi orang yang tidak berfikir begitu. Tidak berfikir sama ada kita jauh atau dekat dengan Allah. Faham tak? Nah, sekarang kita rujukkan apa yang disebut oleh musannif mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala dalam kitab ini. Syarahan berapa tadi? Syarahan 50. Kan? Syarahan yang ke-50 dengan dasar yang telah kita gariskan. 1, ilmu. 2, sedar diri. 3, bahagi 2 ya. 3, Allah terima diri. Dan 4, sempurna hubungan dengan Allah. Nah, kita ada 4 prinsip yang telah kita gariskan sudah. 4 prinsip ini adalah proses yang perlu kita lakukan kepada diri kita ya, untuk mencapai kebaikan atau mencapai keselamatan di dunia dan di akhirat, atau mencapai kebaikan di dunia dan di akhirat, atau selamat di dunia dan di akhirat dan sebagainya. Nah, itu kan. Cuma dalam hal yang kita mau bincangkan di sini ada isu. Nah, isunya jauh atau dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, jadi kalau pertanyaan proses dasar ini sudah menggambarkan yang kita berada hampir, ini istilah ya, pada hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Artinya siapa yang terjun ke dalam dunia ilmu berarti dia sudah berjalan, mula berjalan mencapai kehampiran dengan Allah Subhanahu wa taala. Istilah hampir adalah istilah syubhah. Kita baru saja bincangkan. Nah, kita pakai dulu istilah syubhah ini. Ya, istilah hampir adalah istilah syubhah. Okey. Kemudian ilmu ini menghasilkan perkara yang kedua, sedar diri. Nah, apabila dia sedar diri, nah itu bertambah hampir dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu kan? Nah, selanjutnya yang ketiga dan yang keempat. Nah, istilahnya kita pakai adalah hampir. Jadi, jauh daripada Allah Subhanahu wa taala itu di mana? Boleh faham sudah? Nah, sesuatu yang tidak terkait dengan apa yang kita bulatkan ini, Pak. Luar daripada keadaan ini. Nah, luar daripada sini, nah itu jauh. Itu jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Jauh tidak mendekati ilmu, nah itu jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Nah, dalil Al-Qurannya ada, dalil hadisnya ada. Nah, ulid baca hadisnya. Antaranya yang selalu ulid baca.
Qala Nabi SAW, "Man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fiddin." Rawahul Bukhari. Imam Bukhari meriwayatkan hadis ini yang meletakkannya sebagai sahih dalam bab ilmu. Kan? Sesiapa yang Allah Subhanahu wa taala mahu dia mendapat kebaikan di dunia dan di akhirat. Man yuridillahu bihi khaira. Khaira artinya kebaikan. Para penafsir hadis mengatakan kebaikan di dunia dan di akhirat. Yufaqihu. Nescaya Allah akan memahamkannya. Itu terjemahan. Tafsirannya, Allah akan mendorongnya. Kan? Yufaqihu fiddin. Mendorongnya untuk memahami agama. Nah, agama itu mau difahami macam mana? Sunnahnya ada kan? Sunnah memahami agama itu ada. Telah diajar oleh baginda Nabi SAW kepada kita. Nah, kita pun menyatakan sunnah itu secara tersusun. Nah, musalsal, talaqi, adab. Nah, itu sunnahnya. Itu cara mau dapat ilmu. Nah, semua itu tertakluk di bawah ini. Faham kah? Nah, itu. Jadi, maksud mudah untuk kita jelaskan, luar daripada dasar 1, 2, 3, 4. Luar daripada prinsip 1, 2, 3, 4. Nah, itu maknanya jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham kah? Jadi, pikir-pikirkan sudah. Nah, sebelum habis kamu orang pikir, Walid jawab sudah di sana. Berarti kamu orang pun berhenti pikir. Nah, jawab sudah kan? Nah, Walid jawab sudah apa? Nah, itu untuk periksa. Kalau jawapan, cari jawapan untuk periksa, ya habis periksa sudah kita. Ini bukan untuk periksa, ini untuk hidup kita sampai mati. Nah, kita perlu pikir sentiasa. Jelaskah? Jauhkah kita daripada Allah, dekatkah kita kepada Allah SWT. Nah, sekarang kita balik kepada makna hampir. Selalu saja Walid bilang hampir ini maknanya sangat syubha. Untuk kita yang memahami, mudah-mudahan kita selamat. Tapi orang yang tidak memahami, nah takut nanti di sana berlaku kekeliruan. Lalu kita menggunakan makna hampir itu dengan dua makna di atas. Nomor 3, Allah terima diri kita, dan yang kedua, sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu makna hampir, kehampiran yang kita tafsirkan. Okey? Nah, jangan kita nanti terpengaruh dengan hampir itu kita berada di riba Allah. Masya Allah. Walid pernah baca apa? Bilang kita berada di ribaan Allah. Riba ini makhluk saja. Jangan kita cuba-cuba untuk berfalsafah, berfantasi, kan? Allah Subhanahu wa taala itu seumpama makhluk. Laisa kamitslihi syai'. Allah Subhanahu wa taala selama-lamanya tidak seumpama makhluk. Nah, andai kau bilang di riba, nah riba itu makhluk saja. Kan? Di tangan, nah tangan itu pun makhluk. Sebab itu para ulama kita menafsirkan tangan itu dengan makna kuasa bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Mudah-mudahan kita selamat daripada makna-makna yang syubha, yang mana kita bukan sesuai, yang mana tidak sesuai dengan peringkat kamu orang belajar ini. Makna-makna yang syubha itu, takut kamu orang tidak dapat membezakannya. Okey? Nah, malam ini kita berhenti di situ dulu, kemudian kata musannif, wallahu a'lamu bishawabihi atau kama qala. Ada soalan kah? Ada soalan? Tiada. Ya, Bang Kir. Siapa? Jul. Ada soalan, Jul? Kau ada soalan, Bang Kir? Tiada? Ada? Okey, apa? Berkaitan dengan makan banyak. Okey, teruskan. Seorang waliullah yang membuat berpuasa dan makannya sedikit 30 hari. Okey. Dan berbuka dengan air. Okey. Dia cuma makan banyak apabila yang menghidangkan itu air.
Iya. Okey, Walid ingat sudah penceritaan siapa itu? Iya. Okey, ada seorang waliullah, dia makan sedikit pada masa-masa tersendiri. Nah, dia makan sedikit saja. Masa dia sendiri kan? Masa dia bersendirian, dia makan sedikit saja, dia minum makan 3 kurma, kemudian dia berpuasa, dia buka puasa pun minum air saja, dan kemudian nanti dia makan kurma. Nah, satu hari dia makan banyak, Pak. Terkejut semua orang. Bilang murid-muridnya yang terkejut, dia makan banyak. Rupanya dia makan banyak itu bukan kerana dia mau makan banyak, kerana dia mau meraihkan tamunya, yaitu ayahnya sendiri. Nah itu. Ceritaan itu sama tak dengan kau baca tadi? Jadi kau dapat dari mana? Daripada kitab? Oh, jadi kau ada baca ya. Itulah penceritaannya. Jadi kerana dia meraihkan tamu yang mulia ayahnya sendiri, maka dia makan, Pak. Punca dia makan banyak itu datang ayahnya dia makan. Selepas ayahnya datang gurunya dia makan. Kerana meraihkan, nah berarti dia makan banyak. Malam itu Allah Subhanahu wa taala tegurnya dengan tidak dapat bangun solat tahajud. Nah, itu periwayatan tentang cerita itu. Jadi selepas daripada itu, nah langsung dia tidak makan. Sebagian menceritakan dia tidak makan 30 hari kecuali minum saja, berbuka puasa saja. Sahur minum air, buka puasa minum air. Kerana malunya dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bukan makam kita bangkil. Kalau kau mau begitu silakan, bah. Jangan ajak kami lagi, bah. Okey, bah. Aku ingat kau memulakan sudah. Sehari pun tidak boleh, bah. Buka puasanya macam marina, perut jadi macam biawak saja, tahu tak? Tahu tak biawak, perut biawak? Perut biawak dia kembang begini. Dia bukan kembang begitu. Dia kembang begini, tahu tak? Itu perut biawak. Nah, aku terkejut saja ingat bangkil kau memulakan begitu. Tidak apa, bah. Tapi kalau kau mulakan pun jangan kau ajak kami, bah. Malu kami, bah. Kalau kau ajak Walid mah kita makan 3, aku tidak mampu bangkil. Begitu, bah. Okey. Nah, ada pertanyaan lain kah? Lina, kau tidak mau tanya apakah? Kau kedekut dengan soalannya. Banyak kali sudah aku warning kamu orang ni. Kedekut saja dengan soalan. Orang lelaki sekarang banyak bertanya. Kamu orang sampai tidak tanya langsung. Kedekut dengan soalan. Jangan sampai Walid kedekut dengan jawapan. Naik sudah. Jawapan, satu jawapan RM3. Lagi kamu orang kedekut, lagi ku naik. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu wa minna wa minkum.